Isabelle, est-ce que tu peux nous donner en avant-première, en exclusivité mondiale et internationale et intergalactique, interplanétaire pour Bella, un extrait de ton nouveau roman qui paraîtra donc en novembre chez Onlit et qui s'intitule Poney flottant. Ouais, bien, plaisir. Et c'est un extrait qui se situe au premier tiers du roman. Et voilà, c'est une petite fille qui parle, elle a 10 ans. Donc, elle dit « Aujourd'hui, tonique matin. Nous prenons l'avion, maman, papa, mon cousin Francky et moi. C'est la première fois que je prends l'avion et j'aime déjà très fort les ingénieurs qui ont inventé ces tonnes de ferraille capables de m'emmener pour fendre le ciel. En un peu moins de 3 heures, nous serons propulsés dans un pays que je ne connais pas, une région du monde que je ne connais pas, une langue que je ne connais pas et dans plein de trucs que je ne connais pas. Mes parents ont choisi comme destination la Spagna et sa région d'Andalusia. Ouais, sweetie, c'est important que tu visites un pays latin qui n'a rien à voir avec l'England, que tu sortes de tes schémas d'anglophone, que tu éprouves un autre climat, en l'occurrence genre tropical, puisqu'il s'agit de la Spagna la plus proche de l'Africa. Maman a très souvent des attitudes volontaristes à l'égard de mon éducation. Qu'elle ne s'étonne pas qu'un jour je devienne vraiment rebelle et même punk et que j'énuque vraiment toutes les Margaret Thatcher. Bon, je passe nos extases de gamin, découvrant les sensations stomacales dues au décollage, trous d'air et autres sautes-moutons aériens. Je passe les repas infects servis dans des écuelles pour mini-chiens et je passe le vomi de Francky doucettement rosâtre sur le passager à ses côtés. Bref, nous arrivons à Malaga, barbouillés et défraîchis, mais oh splendeur! La surprise qui m'attend à la descente d'avion est incommensurable, à moi qui n'ai jamais humé que l'air de ma terre English natale, celui de la campagne humide aux herbes grasses, celui des pluies de grenouilles, celui de la ferme avec ses fumées de macération et celui de la grande ville où rivalisent fumées de pots d'échappement et d'éjection dans le grand fleuve. À la descente d'avion, je suis cueillie par un groupuscule de parfums neufs, font frémir mes narines, 9 sensations. Chacun de mes pores enfle d'ébahissement et mon plaisir est si grand que je pourrais défaillir contre ce nouveau mot que je viens d'apprendre, tarmac. Mais si mon extase olfactive est grande, la douleur de la morsure du soleil, comparable à celle d'un requin de Jaws 13, me fend les épaules. L'air est torride et brûle mes poumons, comme un nourrisson à jeun à qui on ferait fumer les Benson & Hedges fortes de grand-père. Et maman, comme si mon quota de perception sensorielle n'était pas au taquet, maman nous asperge, Francky et moi, à coups de spray solaire, écran totalement total, laissant filer sur nos peaux de jeunes British une pâte, dont les qualités blanchâtres et visqueuses ne manqueraient de se rappeler à ma mémoire à chaque éjaculation faciale reçue dans ma vie d'adulte future. Je compris alors que mon séjour à la Spagna serait déterminant, que je risquais de vivre ici pas mal de trucs de ouf qui ouvriraient mon jeune être à une nouvelle appréhension de l'existence et que la vie, ma vie, enfin la vie je veux dire, et celle de tout être humain en général, je veux dire, ressemble à peu près à un gâteau millefeuille fait de couches, de strates, d'un peu de crème, etc. Voilà. Dans les 3 minutes au sortir de l'avion, je compris que mon existence serait un millefeuille. N'empêche que je parle de la Spagna. Ici, c'est Zarbi. Toutes les filles de mon âge ont une peau couleur d'angus beef bien brûlée. Elles baragouinent un charabia magnifique tressé de moult O et A. Ça sonne comme une chouette musique brutale quand elles parlent toutes ensemble, haussant la voix à l'aigu. Et tout ceci avec une vélocité incroyable, comme si leurs appareils phonétiques n'étaient pas construits comme les nôtres, et tout en triturant de leurs incisives des graines. Ouais, des graines de tournesol, des pipas. Et leurs grands rires francs sont libres comme l'albatros en vol. Ils ébranlent ma timidité d'English girl un peu timorée et blanchâtre, je l'avoue. Mais ces spagnolas sont tant expansives à la mesure de leur joie d'être en vie, etc., etc., etc. Merci Lisa.